Haia a chroeso nôl I Label Deg. Heddi, fel nes I sôn yn fideo arall fi, dwi'n mynd I wneud DIY fach ar siaced Pride fi. Dwi'n aelod o'r gymuned LGBT, a blwyddyn diwetha, 2 flwyddyn yn ôl nawr, eisiau I Pride yn Brighton. Nawr, o'n I eisiau rhyw statement piece I gwisgo. Felly, o'n I efo'r jacket ma, o'n I ddim yn gwisgo o gwbl. Ges i'r syniad I wneud rhyw fath o DIY iddo fe, creu rhyw ddarn enfys. Heddi, dwi'n meddwl na I wneud fwy ar cefn y jacket, oherwydd o'n I ddim yn hollol hapus sut nath hwnna troi allan. Bant ni. Newch yn siŵr mae ydych chi digon o le cyn ddechrau. Dyma'r jacket cyn ddechrau, newch yn siŵr bod gen chi caniatâd wrth oedolyn cyn wneud y broses yma. Nes I defnyddio'r glud ma, brwsh a'r gemwaith. Fel gallwch chi weld, o'n I barod dyr llythrennau Pride ar gwaelod, felly o'n I gwybod lle I roi'r gemwaith. Nath syniad gyntaf fi ddim gweithio allan, y syniad oedd I roi'r glud ar y gemwaith a wedyn ar y siaced, ond nath hyn dechrau sticio I bysedd fi. Felly ar ôl amser, nes I penderfynu roi'r glud syth ar y siaced a wedyn y gemwaith syth i'r siaced. Nes I ffindo pob dim y glud y gemwaith yn y tŷ yn barod, felly cer am look o gwmpas y tŷ I gweld beth sydd gyda chi I roi ar siaced ydych chi eisiau wneud yn fwy diddorol. Ar ôl I hwnna sychu, nes I penderfynu roi'r lliwiau a'r llinell ar hyd cefn y siaced, oedd yn edrych yn llawer rhy wag. Felly nes I roi pob lliw allan a wedyn cymryd amser fi I gludo bob un. Ar ôl gorffen y cefn a gadael ei sychu, o'n I eisiau mynd nôl i'r blaen I helpu'r ribbon edrych yn fwy ffaclus. Felly nes I clymu fe ddwywaith a wedyn torri ar y gwaelod. Nes I hefyd defnyddio pen fi I jyst mynd o gwmpas y ribbon jyst I wneud fe sefyll allan tymed bach fwy. I gorffen, nes I ffindio'r pins ma, o'n i'n lyfio nhw, a o'n i'n meddwl oedd yn perffaith I jyst clymu pob dim gyda'n gilydd. Diolch am gwylio'r clip na. Dyma'r jacket wedi gorffen. Dwi'n caru nes I cofio wneud hwn oherwydd dwi'n meddwl mae'n really syml ond yn really effeithiol. Dwi'n bod chi'n aros tan bod y glud wedi sychu wrth gwrs. O, dwi'n caru fe. Gobeithio blwyddyn yma bydd hawl I fi gwisgo hwn allan. Dra am nawr!